Nadanon manan kakabsat iti naituding napili nga oras iti panagkakadwa tayo. Tapno buklen tayo kabsat dayjay inadal tayo kaday ito nga lawas. Kaday ito'y personally ayabak nakapinpintas dakkel nga blessing kanyak kitagbalinmet ko mga blessing kada kayo kabsat. Daytoy panagadal tayo iti Sabbath School quarterly tayo. Nang nangruna dayto insurat ni Pablo nga agpaay kadagiti kakabsat tayo idi nga membro iti iglesia iti Efeso. No kasano dayjay panangited ni Pablo kakabsat kadagiti nga mensahe na piduten tayo babayan iti panangidalan ni Apo Dios. Dagiti nga balbalakad tapno agbalindamet nga nabalitukan nga balakad nga agpaay kada tayo itatta nga panawen. Datayon kakabsat iti lesson number 4. Ket iti kararag ko ket ti Santong Espiritu ti mangidalan kada tayo. Nga iti panag-review tayo kada ito'y nga lesson kakabsat. Maiyasideg kada tayo dayjay ayat ni Apo Dios. Ket gapu kadayjay nga ayat na, umay tukuma dayjay desisyon tayo. Nga palubusan tayo iti Santong Espiritu. Nga isu kakabsat iti mangted kada tayo. Dayjay panakabalin nga agaramid iti naimbag. Dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama. Tamaminsan pa'y inted mo kada kami dayto nga gundaway. Tapno agkakadwa kami nga adalen itinted mo nga leksyon mi. Agyaman kami Ama. Tain padamag mo kada kami. Dayjay nga dakkel apanggep mo nga agpaay kada kami ket ti iglesia. Dawaten mi nga dayto nga leksyon ket isukuma iti mangyiyasideg kada kabiken ka. Tulungan na kami babaen iti Santong Espiritu. Itinagan na po mesos, agyaman kami launay. Amen. No iti tunggal panaka ited dayto nga Sabbath School lesson review tayo kakabsat. In any means, ket agyamyaman kami, agsipot ta, adda kayo kakabsat. We are very happy, we are very thankful. You are there nga kadwami nga agadal. Idi napanalawas, kunaan na daytoy barumi nga ni Darwin Eli. I'm thankful for Darwin Eli. Dahil sunakabsat iti mangid-edit daytoy nga Sabbath School lesson review tayo. He has a very hectic schedule. Agsipod isuna kakabsat ket binindisyonan ni Apo Dios. Agtrabaho iti maysa nga government hospital ito'y ili iti Mungkada, Tarlac. And God has blessed him nga pinagtalkan ti hospital. Isuna ket intended the position nga head iti maysa nga department ijay radiology kakabsat. X-ray kuna tayo. Ket idi nga mangmangang kami, kuna na daddy kuna na, nagadu iti viewers mo. Kuna na met ni mami, nakasano ka do, kastoy. Mami, don't compare it with sabsabali kuna na, adu. Kuna na. Apay nga adu kakabsat. Wento na duduma dadig ti rumor nga nagan nga saan ko a friend iti Facebook. Manmano kakabsat digayem ko kag iti Facebook. Ngem apay nga nakadado. May isa nga rason adda kakabsat. Sika usaren ni Apo Dios nga mangi-share kaday tagagayem mo daytoy nga Sabbath School lesson review tayo. Adda kakabsat nga daytoy nga video
nga itatakit usarin tayo. Usarin nyo ijay small groups you iti Sabbath school. We must accept the fact that there are churches nga awan iti deje ko natayo nga gifted nga mangisuro. Ket deje pangpangulo iti church kunada pastor kaya min nga sika iti usaren iti Sabbath school lesson review tapno napimpintas di pan nakaadal mi. Ni Apo Diyos kabsat iti mangbendisyon kada kayo. Apay nga umadado. When tada kayo uray no i-share you still invite your friends. Kasalalama isang ripol kakabsat. Sikay iti nangirugi, umadado, nga umadado, nga umadado, nga umadado. Adaman iti request ko kakabsat. Why not subscribe? Ibagayo mat kadagagagayem yo, nga ag-subscribe kayo. You post on the notification bell. Anya it advantage na. It advantage na kakabsat when it is already posted. Ket agrugin kakabsat the oras akas itatakuma. Your cell phone will give you a notification. Uri penusan kas pangarigan, nanaliwayam kakabsat, tadamit digiti rason nga hantay nga makipag agigiddan iti oras. Adanto de gundaway mo manen, nga mang-review, mang-buya da ito. Nukastoy iti ramidin tayo, ni Apo Diyos iti madaydayaw ken datayo met iti mabindisyonan kakabsat. Let's go to our lesson. Lesson number 4. How God rescues us. Nukasano nga ni Apo Diyos ket isalakan na tayo. Iti paset nga mayulok ket masarakan di Ephesians chapter 2 verses 4 and 5. Basahin tayo kabsat. But God being rich in mercy, because of the great love which He loved us, even we were dead in our trespasses, made us alive together with Christ. Itinbaga ni Pablo kakabsat, kadigijay nga Kristiyano ijay ipeso. Kitaan tay man kunana, dahil kinaba ng ni Apo Diyos iti asina, mercy. Gapu ka dayjay nagdakkel a panagayat na kada tayo. Anya inaramid na. Kunana, inaramid na tayo nga sibibiyag, alive, together with Christ. Anya iti kondisyon. Nga inbaga ni Pablo, dagitoy nga Kristiyano ko natay kayo iti kinamanagbasol yo. You were dead. You were dead. Natay. Amuyo kakabsat no usaren iti Biblia dagay sao anatay. Iti may sa anatay awan pulos iti panakabalin na. Remember that. Idilaeng napanalawas kakabsat. I had the honor nga siyak iti inayaban iti pamilya iti ralyo ditoy Sulipa, Herona, Tarlac. The late Elder Benjamin ngam tinagan na ditoy locality Pedring Ralyo. Ket natay at the age of 84. Idi Thursday, di na panalawas, isu kakabsat iti punpun na. Naurnong di chay anak na, naurnong digiti apo ko na, naurnong digiti kakabagyan na. Then, ni Sister Erlinda, kun Erling ko namin, kabsat
ni Manong Pedring, insalaysay na kakabsat, nga daytoy akabsat, inawat na ni Apo Jesus through baptism, nagbalin a membro idi 1977. And at the age of 84, ni Manong Pedring, pinaginanan ni Apo Diyos, iti samit ni patay. Dead, awan iti amuta tinatay. Anyaman ti aramidem kadayjay anatay, awan iti amuna. Kadaytoy lang kagabsat panawin iti pandemic. Manungay digijay anatay. Ket manungay digijay incremate da kadigitoy anatay. I receive a call. Pastor, pangasim, umay kantuman ditoy. Iglesia mi. Iti kastoy nga aldaw. Taday iti pumpunam. It was pandemic. Kaya kunang kasanungan na tayo. Ti kunada, Pastor, maamuam taon, no adda ka ditoy. I was warned by my children. I was warned by my wife, Sylvia. Kunana, apang ka. Bakit data ti trabaho ti Pastor? So from our home, we drove up to Mungkada. Idi nga agparkak ijili. Ayan day jay nga nakaurnungan dagiti kakabsat nga ayan iti service. I knew that the patient died gapu iti COVID-19. Kasano pa na kamo? Awambad iti kabaong. There was an urn. Kunana ni Pablo, we were dead in trespasses. Iti natay, iti trespasses. Awan iti maaramit na. Haan ang mabalin abumangon, manipod iti ayan na estado na iti kinamanagbasol na. But praise the Lord, praise the Lord. Ulitat, but praise the Lord. Kunana ni Pablo, but God made us alive in Christ. Anyan kakabsat nga ayat ni Apo Diyos. Iti adalen tayo maisentro iti Ephesians chapter 2 verses 1 to 10. Daytoy kakabsat, dayjay inbaga ni Pablo, God's efforts to redeem humanity. God's effort to redeem humanity. Adda kakabsat iti nakitak atalo nga efforts nga inaramid ni Apo Diyos tapno isalakan na iti managbasol. Ngumlaglagi pun tayo dayto ikat conversation ni Pablo, inusar ni Apo Diyos ni Pablo. Let us make it definite. Nga iti sao ni Apo Diyos, inusar na digiti nagsurat. Kuna na iti Biblia, digitoy nga inaramat ni Apo Diyos nga nagsurat. Ket dadalin tayo ni Pablo, sinuratan na digiti anak ni Apo Diyos iti Efeso. The Holy Spirit inspired them. Isu nga no ibaga tayo, iti kuna ni Apo Diyos kadagiti taga Efeso. We are right. Tati nagapuan ti mensahe, it is God inspiring Paul. Isu nga no kaduan kabsat oren og sermon ako naket the written word of God. The written word of God. Tapay ti sao ni Apo Diyos ti Santa Biblia. Ngem idjay inusar na dagiti nakadado nga kuna tayo writer, penman, tapno ti mensahe ni Apo Diyos ket maibagada. Anya, dagitoy nga mensahe ni Apo Diyos kadagiti taga Efeso. Umuna, Christians
in Ephesus were dead in sin. Dagiti Kristiyano nga adda nga katungtong ni Pablo ket addada nga natay iti kinamanagbasol da. We will read verses 1 to 3. And you he made alive, who were dead in trespasses and sins, in which you once walked according to the course of the world, according to the prince of the air, the spirit who now works in the son of disobedience, among whom also we all once conducted ourselves in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature children of wrath, just as others. Anyan kakabsat iti panangpili. Kunatay a very scholarly description. Tapno ni Pablo ibagana dahi agpaypayso nga kondisyon dagiti Kristiyano iti Efeso. In Rugina, in you he made alive. Ni Apo Diyos, inaramid na ka asibibiyag. Remember, you are now alive, kunana ni Pablo. Sana inbaga, dayjay naggapuanda. Anya naggapuanda? Umuna, kunana, you were dead in trespasses and sin. Akas di inbagag itatay, dagitoy nga si bibiyagan nga anak ni Apo Diyos, sigod da anatay. Ngem gapu ka dahi panakabalin ni Apo Diyos. Remember, dahi inadaltay din napasang nga lesson. Dahi panakabalin ni Apo Diyos, dagitoy anatay iti basulda. Pinagungar ni Apo Diyos isuda, babaen ka dahi apan nakabalin na. Isu nga inbagan ni Pablo, idi Rugina iti chapter 2. And you, he made alive. Kunana, you walk in the ways of the world. Laglagipin nyo dahil inaramid na past tense. Natay kayo idi. Nagnagna kayo. Iti dalan iti lubong. Nagbiag kayo. Nga iti kinay kayat iyo. Kat dayjay penaken nyo dayjay derep iti lasag. You live with the desire to fulfill the desires of your lust. Sana inbaga, you were children of wrath. Da kayo, idi, ket anak ti pungtot. Anyan kakabsat. But the good news was, and the good news is, God made you alive in Christ. Laglagipin nyo dahil dyan bagana ni Pablo. Kasta kayo idi. Awan kakabsat iti nagdumaan tayo kadagijay nga Kristiyano ijay Efeso. Kasta tayo met idi. No anya iti sitwasyon dagiti Kristiyano ijay Efeso. Kasta met ti sitwasyon tayo ita. Anya man kakabsat nga basol. No iti inusarda di jay kat digiti pa nagmagic na, digiti pa nagpamati da ka digiti datla guno anya mampay. Ngem ko ng pastorhan na mga magician, ngem adalata. Nya adalata di jay basol nga naararamid mo, naararamid ko nga idi sa abay na tayo nga pinabaro ni Apo Diyos. Anya kondisyon tayo, we were dead.
Saan tayo nga mabalin abumangon tapay? We were sinners, we were dead in our sin. Ngem no anya iti inaramid ni Apo Diyos ijay iglesia ti Efeso. Agyamanak ti inaramid na kanyam, inaramid na met kanya. Babaen kadayjay panakabalin ni Apo Diyos. God made us alive in Christ. Mikadua a kinapudno. Christians in Ephesus were raised with Christ into a new life. Dead. Idin nga pinagungar ni Apo Diyos. Han nga nakagungar kakabsat nga agid idalat ta. No di apaman nga nagpinagungar ni Apo Diyos. Iti inaramid na ket pinatader na inikan na iti baro a panagbiag. Malagi ko kabsat to make an illustration. Idinatay ni Lazarus, dinpunpunda na niya, upat nga aldaw, sanapan ni Apo Esos. Ijay gamin kakabsat Bethany, wino ijay ko natayo lahat ngayon ijay Israel, no at dati natay, dalusandan. Dahil nga panawin, iti panawin ni Lazarus, panawin ni Apo Esos. Kalpasanda nga na isaganan, balkutin dan itilinen nga lupot. Manipod ti saka ingana dyan nga to, wrap. Sa di panen ijay, ayan na nga paipangipumpunan, the resting place, tanam ko na tayo. Di tanam, the tomb of Lazarus is about, say, 10 feet or more from the ground nga bumaba. Adabasit nga ruangan na. Eksakto lang yung nagdaday chay bangkay, kaday jay mang yung dati sumagbamanong agdan nga bumaba kabsat. Ingkabilda ijay ayan iti bato. I'm relating this with a first-hand experience because I thank God I had the privilege to go to Bethany. Napanak ije baba, kinitak dyan ng kabilanda, kaday bangkay ni Lazarus, according to the story and tradition. Ngibiding nga napanin na Apo Esos ko na nalukatan nyo, linukatanda. Kiti di na iba na, Lazarus! Lazarus! Idinangag ni Lazarus anatayen for 4 days. Dahil timak diyaman nakabalin amin anang paraswa. Anya na pasama, Lazarus arose. Bimangon. Saan nga lang Lazarus kung agbiag kan, ngimham nga pumanaw ije tanam, awan kakapsat, there's no power. Ngim iti ayan di power, idi nga pinagungar ni Apo Diyos. Ni Lazarus kitaan dagiti tattao. Manipod ijay ayan na, he climbed the stairs nga isu iti nang ibabaanda di bangkay na. Ingana nga nakadanon ijay ayan iti arwangan. Ijay iti arwangan nakadadon dagiti tattao. Adadjay ni Apo Esos nga nangayab kenkwana. Adabilin ni Apo Esos kuna nakit unwrap ikatinyo day talupot nga daing balot yu kenkwana, imbungon yu kenkwana. And when that cloth, that wrapped, that dati anatay abagi ni Lazarus kenaika, Lazarus went forth. Daytoy kakapsat. Idi nga pinagungar na tayo ni Apo Diyos. He raised us up. He raised us up into a new life. Basain tayo iti verses 4 to 7. But God, who is rich in mercy, because of His great love with which He loved us, and raised
us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace and kindness toward us through Jesus Christ. Anyan kakabsat. Manipod yatanam, dead, binangon na tayo, pinagungar na tayo. Dahil iti bagbaganan ni Pablo, katigay nga taga-Kristyan, Jeb Epesos, sana inbaga, akas dahil pinangpatugaw na kini Apo Jesus, iji akin kanawan at trono na. He made us sit together. Babaen iti pamati. Una na, inaramid na tayo ang makitugaw. Sit together. Nga makitugaw ken Kristo. Makitugaw ken Kristo kakabsat. Ijay ayan na itata. Anyan kakabsat nga inted ni Apo Diyos nga damag. Daytoy nga damag nga isu iti mangited iti pannakabalbaliw. Anyan di panagbalbaliw? Dead. Natay. Pinagungar. Hindi na pagungar, nakidape lang Binangon. Sana inpangato. Sana pinagtugaw. Ije ayan ni Apo Jesus. Iti inbaga ni Pablo kakabsat, kadigiti kakabsat tayo nga Kristiyano je Epesos. Ti Diyos isu iti ayat. Ti Diyos isu iti napnuan iti asi. Ket gapu kadayjay nga asi ken ayat na. Inaramid na tayo nga si bibiyag. He made us alive. Sana inbaga. Ket inpangatun na tayo. He raised us up. Inpatugaw na tayo. Kunanan ni Pablo kadagajay nga Kristiyano. In heavenly places where Jesus is. Sana inted day dakkel anamnama. I like this song. Paul gave the Christians in Ephesus. He gave them hope. Kasano? Tainpakita na day saan nga masukat. The unmeasurable riches. Kunanan ni Pablo, the exceeding riches of His grace. Uray no anya aramidin tayo. No pagtutungtungan tayo dahil grace, dahil parabol. It will come up to the song, Amazing Grace, how sweet the sound. Nga uray to no addatay ton iti langit. In 1,000 years, saan tayo tulat ta kakabsat? No arig na kuma, adda iti sibibiyag nga bubon, saan tayo to nga maatyanan? You get me? When we will be talking about God's grace, it is like a living well. Anyaman iti aramidin tayo. The well is alive. We cannot remove the water from it. Grace. Anyan kakapsat nga inbagana ni Apo Diyos. Masapul nga kitaan tayo kakapsat. Together we should appreciate the message ni Pablo. Anya dagiti nga change. No basaan tayo kakapsat nga isubli, ijay Ephesians chapter 1 verse 19. Kunanan ni Pablo, and what is the exceeding greatness of the power toward us who believe according to the working of His mighty power.
idin nga namati digitoy nga dati, no, kita tayo panagbigid dati nga natay, dati nga nagnagna iti dalan, iti kasuggitan, iti lubong, dati nga iti araramiden da is to fulfill, penekenda, da ijay nga derep da, dati. I like the word of Paul when he use kasta kayo idi. We were like that. In any way, we were like that. Ngem gapu iti parabor, gapu kaday nga pamati, ni Apo Diyos binalbaliwan na tayo. Lesson 3. Christians in Ephesus were saved by grace through faith. Nalawag in baga ni Pablo. Basahin tayo kabsat iti verses 8 and 9. For by grace you have been saved through faith, and not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone who boasts. Kitaan tayo diyan baga ni Pablo. Tadaduma iti bagada, you are saved by grace. Tikunanan ni Pablo, for by grace you had been saved through faith. Anya nagdumaan na kapsa, kada di sursuro nga, you are saved by grace. Iti inbaganan ni Pablo, grace and faith are together. For by grace you had been saved through faith. Iti inbagana kapsat, iti panakaisalakan tayo ket saan laeng nga babaen iti parabor. No diket di dayjay a parabor nga isu iti nangisalakan kada tayo. Ket maawat tayo babaen iti pamati. Saan tayo met nga ibaga nga naisalakan tayo babaen iti pamati. No diket di, look at my fingers, no diket di naisalakan tayo babaen iti parabor ken ti pamati. Dayjay iti kuna ni Apo Diyos baeten ni Pablo. We are saved. Salvation is by grace and faith. Ngumlaglagi pentay kapsat. Di parabor, sagot ni Apo Diyos. Ti pamati, sagot met ni Apo Diyos. Kaslala nga, ikabil tayo, nga dayjay nga inbaga ni Apo Diyos baeten ni Pablo through Paul, kadigijay nga Kristiyano kakapsat ijay ipeso, mangala ka iti coin, any coin, 1 peso, 5 peso, 10 peso, dapat iti 20 peso coin itatang. Kitaam dayjay nga coin, ada iti dua nga rupa na 2 faces, kara e krus. Kara e krus. Dayjay grace, mabalin nga isu ti kara. Dayjay faith, isu iti krus. Han mo nga mabalin nga aramiden ti maysa nga coin, nga maysa lang ti rupa na. Inbaga ni Apo Diyos, for by grace you had been saved through faith. We had a lengthy study with a friend. Kaya ko na, pastor ko na, ang kadinga, we have been saved by grace. Kuna ka, no. That's not what the Bible says. Isu ko na, ipapilit na. And then I read to him, daytoy kakabsat, nga itiin baga na, you, for by grace, you had been saved through faith. Ket
Idi nga makita mi nabuksilan mi dayjay sa una ni Apo Diyos. Kasjay gayam pastor ko na. They had been preaching, di kito kakapsat tayong other denominations. You had been saved by grace, saved by grace, saved by grace. Haanda nga inayon dayjay true faith. Dayjay faith, isu dayjay iti ayan, iti aramid. Nga iti kayat na nga sawin kakabsat. Intun no natay, umuno na kita dayjay lesson, natay. Idin a pinagungar, idin nga pinatakder, idin nga pinapagna ni Apo Diyos, dayjay a benalbaliwan na. Anya ti title ti lesson tayo, How God Rescues Us. Kasano iti panangisalakan ni Apo Diyos katay tayo. It is a process. Dead, pinagungar na, binangon na, pinapagna na, binalbaliwan na. Kinudad do magabsat at di kita erogada. Pastor, no ngay, idi nga pinagungar na ka. Meaning to say, conversion, kada na pasama kanyan. Again, that is ni Apo Diyos taking mangkideng day dyan absat. Anya hantay nga ko ay na. No, do magkausaban, Pastor, kumusta nga day dyan? At day dyan cross. Nangitid pa'y ka dito, pagkapulo, oh boy. That is a situation. Aday ti may isang, digitigay theology students, kunana ni John, nang kabil iti may isang picture ta, idi mga raramit ti Voice of Youth dito. Pastor, picture taman. Kaya nakipicture ha. Sa ti kunana our advisor. Adagamin iti Field School of Evangelism da dito kuya po. Nagkapudig iti students iti Northern Luzon Adventist College. Imayid ni Pastor nga Villamor Milreales from the US, iso na ti speaker dita. Kadwada ni Pastor Ismael Cabason, our mission president. Kitgapo kapsat asidagmet iti kayo po from our house. We went to support. It is a joy nga mapangkamitiran. I got the privilege to talk with the theology students. From that, nagbalin kami nga very close. May sakit ni anak ni brother nga Charlie nga Turquesa, nagikabil iti text ka sino inangaw ko to tayo tibaga na napintas ka no tagbaling nga single kaya kung nakanya na ka John o na saan ang nga kasta tatikunanan ni Apo Diyos, it is not good for men to be alone. Insumba na dya text ni Pablo nga kunana ka numabalin muna na tinbaga maka apay Pablo ka kuna. Let us remember that when we are reading the Bible, let us use the situation as situational. Kaslala ko ma, di imbagak itatay. Dayjay nga adda ijay cross. Notice alutso din da pastor, nagaten pa'y ka diti kastoy, nangitid pa'y ka diti kastoy. Hanan kapsat at anatay ijay cross. Ngayon, idi nga inbaga ni Apo Jesus kenkwan, dayjay damag iti panakay salakan. Accept it, ta isuti inbaga ni Apo Jesus, nga agkita tanto ko na ijay paraiso. Hamo nga mabalbaliwan dyan, baga dayjay mangisalakan, kadayjay ang managbaso. Kit no makita tayo kuma dayjay joy, jaragsak dayjay managbasol the criminal on the right side niya Apo Jesus. Nga sakbay amatay ket na ited ken kuana dayjay namnama itibiyag nga nanayon the joy of being forgiven. Isu kakabsat dayjay kitain tayo. Anya. Now, anya ngay iti good news. Ti good news kita kakabsat, ti pan nakakita ti lesson. God rescued us when we were dead in sin. Ket babaen ken Kristo, He raised us up
to a new person. Gapu ta insalakan na tayo, babaen iti parabor ken pamati. Ket adda iti aramiden ni Apo Diyos kada tayo, kapsat. The good news is in verse 10. Let us read it. But we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Anyan kakapsat nga nangigimbag nga damag. Manipod it estado nga datayo natay nga awan ti mabalin tayo nga aramidan. Dead. Itatan ko na inaramid na tayo. We are His workmanship, created in Jesus Christ for good works. Anya din baga na? For good works. Apay linipatan ni Apo Diyos de gajay nga panagbiag tay idi natay tayo. Iti basol. Nga iti inararamid tayo akas de gajay. Nga adda ijay ipeso. Nagnagnada iti dalan iti lubong. Iti inaramid dakit nagpinanpanek da ijay tarigagay the desires of their lust. Ket adda idi nga anak iti gura ken pungtot. Sino ka? Sino Sino tayo itata? We are the children of love. Sino da ang ayat ni Apo Diyos? Ket gapu kada ayat na kada tayo, aramiden na tayo. I would like to repeat that. Gapu kada ayat na kada tayo, aramiden na tayo for good works. See the transition? Natay, insalakan ni Apo Diyos gapu iti parabor ken pamati, dahi anatay, He raised Him up. Idin nga He raised Him up, adda iti panggap ni Apo Diyos for good works. Isungat ikunana ni Apo Jesus ka, by their works, by their fruits, ye shall know them. Haan tayo nga agaramid, tapno may salakan tayo. Kitain nyo di transition in baga ni Pablo. In verse 10, nauding nga verse, day tuy nga inadal tayo, for good works, kalpasan nga pinagungar, kalpasan nga pinagbiag, kalpasan nga insalakan, babaen iti parabor ken pamati. Sana insaruno for good works. Ni Apo Diyos din ang balbaliw kadigiti anak na iti epeso. Ni Apo Diyos iti mangbalbaliw iti panagbiag tayo kakapsat. By His love, by His mercy, by His grace, dayjay ited na nga pamati, awaten tayo digito'y nga sagot. And then, ni Apo Diyos ti mga ramid dagiti na imbag, iti panagbiag tayo. Agyamanak ti panagisalakan ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Agyamanak kadayjay nga asina, agyamanak kadayjay nga ayat na. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama. Kadayta nga ayat mo, kadayta nga asim kada kami. Noan niya itinaramid mo kadagiti anak mo di Epesos o Diyos. Kastamet kuma iti aramidem kada kami. Agyaman kami tabin inted mo kada kami dayjay nga biag. He made us alive. You made us alive, O Lord. Babaen ken Kristo nga anak mo, si bibiyag kamin, tapinagungar na kamin, babaen kaday tapan nakabalin mo. Agyaman kami kaday nga parabor o Diyos.
Agyaman kami kaday ta sagot iti pamati. Agyaman kami, tada kami digiti pinilim, damilyem, nga agbalin, nga agaramid iti naimbag. Tapnutid, nagan mo, ti panakabalin mo, kat madaydayaw. Noan niya iti naramid mo, Diyos, kadigiti anak mo di pesos. Aramidemet kada kami, pangaasim ama. Agyaman kami, tasong batam digito'y nga kararagmi, itinagan na po mesos. Amen. Kinamen. I'm excited nga agtultuloy tayo nga kakadwa kakabsat, nga agadal ka do iti quarterly tayo. Next week, we'll be studying by God. Pabainti parabor ni Apo Diyos, lesson number 5. Please tell your friends. Please share your friends. Please subscribe. Ni Apo Diyos namang bendisyon kada kayo. Imbag nga aldaw tayo maamin kakabsat. Please have a good day.